إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgda Wẽnnaam ne pẽgl wo pẽgl fãa sẽn sõmbe la pẽgl wo pẽgl fãa gill sẽn pidi. D sẽn pẽg Wẽnnaamã loogr poore, d kotb lame tɩ b sol la b tɩlge sollg la tɩlg sẽn pid n la yaa yɩlenga nabiyaamã Mohamad la b zak rãmba la b sahaabse la ned wa ned fãa gill sẽn na n tik nabiyaamã yãs ne tẽeg tɩlg la manegr n na tɩ tã alkiyoam daar sẽn yaa tʋʋma rolb raarã. Yẽ loogr poore d pʋʋsda Wẽnnaam bark kʋsgo tɩ b n segl segl sõng n bas niins laafɩ tɩ d wa paam taab rũndã zaabrã n na n le sõs ne taaba tɩ ya wẽn tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam b hadiisã pʋg la sẽn na n sõs ne taaba. Tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wẽnna zĩnigr laafɩ n yik n laafɩ. Rẽnd rũndã wã yaa sɛk ning sẽn yaa 214 la a wai Sunan Abi Daood sẽn karem tɩ yaa tãn-pʋya t'a zemsd ragɛba kiwa rasẽn pisi la a nii wẽn tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam higrã wã yʋʋm 1445. Zemsd nasaara wã kiugã naam n boonde tɩ février wã rasmã wai la b yiisa rogmã yʋʋm 324. Ne ned kell n pa bake tɩ d sẽn sõsd ne taabã yaa gaf ninga b sẽn boonde tɩ kitaabu solata. Dat n yeelame zĩig ninga a Imam Abu Daood sẽn tigme hadis rãmb niisi n gom pʋʋsgã yella. Rẽnd yaa gaf kãng pʋgẽ la d sẽn ket n sõsd ne taaba la wa n tog n welgame tɩ yaa baab rãmb niisi n gom solatul khusufã bɩ yaa solatul kusufa. Yĩn-toogã nuurã sẽn nii menema maa kiuugã nuurã sẽn nii meneme tɩ d sõm n yɩ n pʋʋse n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lebsa a zĩigẽ wã. Rẽnd yaa baab kãe pʋgẽ la d sẽn ket n sõs ne taabã t'a hadiis rãmbã ketame tɩ na wa tɩ kelg hadiisã karengo ne Cheikh Hussein Ilboodo. Y loogr pʋgẽ tɩ dɩk moẽmã n kõ vẽenem ning n taas taab inchallah. Naam. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: باب من قال أربع ركعات. قال رحمه الله: حدثنا ابن الصرح قال أخبرنا ابن وهب حافظ وحدثنا محمد بن سرح المرادي قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: خسفت الشمس في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المسجد فقام فكبر وصف الناس وراءه، فابترع رسول الله صلى الله عليه وسلم قراءة طويلة، ثم كبر فركع ركوعا طويلا، ثم رفع رأسه فقال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. ثم قام فقرأ قراءة طويلة هي أدنى من القراءة الأولى، ثم كبر فركع ركوعا طويلا هو أدنى من الركوع الأول، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ذلك، فاكتمل أربع ركعات وأربع سجدات، وانجلت الشمس قبل أن ينصرف. صححه الشيخ الألباني. Naam, rẽnd ne hadiis rãmb niins d sẽn kelga karengã woto wã yaa hadiisi yaa 212. Imam Abu Daood sẽn togsa gafã pʋgẽ tɩ yaa baabu man qaala arba'a rakaat tɩ yaa solatul kusufa. Wilgame tɩ hadiis rãmbã sẽn wa pʋʋs kãngã pʋgẽ wã yaa pʋʋse. Wĩntoogã nuurã bɩ yaa kiuugã nuurã sẽn ning menema adiilãmbã waame n yaa bogo la d lagm n kõ t'a vẽenem tɩ hadiirãmbã ne a sẽn yaa wʋsgo masaallã pʋgẽ wã wa n tɩ mikame tɩ hadiirãmb n be be tɩ bãmb pãensã yɩɩda b taaba wilgame tɩ hadiirãmb n waa n wilgi tɩ tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam n na n pʋʋsa wã yaa rakaara yiibu wa d yẽn ka fãa yel sẽn yik n maan dakaara yiibã bɩ hadiirãmb sẽn yet t'a yaa woto bɩ hadiirãmb me sẽn wa n wilgi tɩ yaa rakaara a naase la rakaara naasã wilgame tɩ raaba yaa ruku a naase yaa ruku a naas n dɩk n kẽese rakaara yiib pʋgẽ tɩ yẽ sɩfã allahu akbar rẽenga sãn wa ne alhamd wã ne sʋʋra a kẽngda ruku a sãn lebg n doog ruku wã a na n le yãasame n pak ne alhamdo la sʋʋra yaool moasã yɩ sẽn kẽng ruku tɩ yẽ la ruku sẽn yaa yiibu soaba rẽenem dakaarẽ wã yaool n doog be mosã yɩsa t'a roorã poorẽ mosã bɩ b kẽng sujuud n maan sujuudã yiibu tɩ raka ning sẽn le pʋgda t'a maan boto be hadiirã sẽn wa n tog sɩf kãngã leb n be hadiirã sẽn wa n taasa tɩ yaa ruku rãmbã yoobe tɩ rẽenem dakaarẽ wã yaa ruku rãmbã tãabo yiib soab rakaarã ruku rãmbã tãabo leb n be hadiirãmba n wa n tog sẽn yɩd woto t'a yaa ruku rãmb piiga tɩ rẽenem dakaarã yaa ruku rãmba a nuu n be beene tɩ yiib soabã me rakaarã ruku rãmba nuu n be beene tɩ sã na n ges yaa wa ruku rãmb piiga rẽnd hadiirãmbã ne a waoolmã woto wã me wã wa n tɩ wilgame tɩ hadiirãmb nins sẽn tabende tɩ bãmb pãensã n tɩ yɩɩdã yaa sẽn wilgi tɩ yaa ruku rãmbã naase rakaara yiib pʋga da tɩ yet sẽn yeele tɩ rẽenem dakaarã a sãn karem alhamdã wã ne sʋʋra a looda ruku tɩ yẽ yaa ruku rẽenga n tɩ pa be n woglge yaool tɩ sami allahu liman hamidahu n yãas n karem alhamla le wã ne sʋʋra bɩ yaa aya dãmb wogd yaool n kẽng ruku yaa yiibu soaba n woglg be yaool n doog sami allahu liman hamidahu rẽnd dakaar dãeng wã paama ruku rãmbã yiib woto yaool mosã n sãage n kẽng sujuude tɩ yiib soab ra karame bɩ a maan boto rẽnd ne hadiis rãmb nins wa n tog sɩf kãngã wã hadis kãe pãngã n yɩɩd la zẽng sẽn ka hadis kãe wã tɩ yaa hadiis rãmba tɩ bãngdbã yeelame tɩ tab n nam wã mikame tɩ yaa hadiis rãmba sẽn ka wa buudã tɩ sãnda yaa valemse maa sãnda yaa b boond tɩ shaadha a tõem yaa sẽn tabende la a yaa shaadhon wilgame t'a waame n yõsg hadiis rãmb nins yaa b tɩrs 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 tɩrsã yãmba yãnde a rɩkɩtame mosã tɩ hadiis ning sẽn karem woto wã imam abu daud waa ne hadiisã tɩ yaa b karen-saamba ahmad ibn amr ibn sarhe n sõs ne bãmb hadiisã bãmb yaa mor sẽn yaa fiqa yaa basem yam soaba tɩ bãmba yeelame akhbarana ibn wahab t'a abdullahi ibn wahab almisri n kõ bãmb hadiisã kibar dẽnd bãmb me yaa fiqa bãmb me yaa basem yam soaba naam rẽnd ne sẽn le naaga abdal ibn wahab tɩ bãmb deeg hadiisã b nengẽ yaa be tɩ wa haddathana muhammad ibn salama yaa tɩ mor sẽn yaa misra more boon t'a muhammad ibn salama almuradi yẽ me sõsa ne ahmad ibn amr ibn sarh hadiisã rẽnd ahmad ibn amr ibn sarhe yaa karen-saam nambã yiibu nengẽ la b ree hadiis kãngã wã yaa ibn wahbe yaa muhammad ibn salama almuradi almisri naam tɩ bãmba b yiibã naaga taab mosã n deegd hadiisã neb yet akhbarana ibn wahab ra tɩ yetɩ sora mosã yɩsa wĩndgame ahmad ibn sarah yaa mo-rẽengã n reed hadiisã ibn wahab nengẽ rẽnda sora yaa rẽengã la woto rẽnd mor me sẽn le yaa imam abu daud mor sẽn yaa yiibu soaba yẽ la muhammad ibn salama almuradi a reega hadiisã bãmb me nengẽ tɩ moẽmba yiiba ahmad ibn amr ibn sarhe la muhammad ibn salama b naaga taab karen-saam yen nengẽ yẽ la ãnda ibn wahab rẽnd sora sẽn tẽe la woto yaa soaya yiibu. Rẽnd na n le lebsame n wilg tɩ rẽenem sora Imam Ahmad, Imam Abu Daud paama hadisa b karen-saamba Ahmad ibn Amr ibn Salah nengẽ. Naam, sor n le yaa yiibu soabã yaa tɩ Imam Abu Daud paama hadisa ne mon ning sẽn boonde t'a Mohamad ibn Salama Almuradi Almisri, yẽla mor sẽn yaa yiibu soaba tɩ yẽ karen-saam nambã yiiba woto wã wa n tɩ naaga taab n deegd hadisa Abdallah ibn Wahab Almisri nengẽ. Bãmb yaa mor sẽn yaa fiqa, yaa basem yam soaba, yaa fiq more, yaa hadis more zĩnd Misra. Naam, tɩ Ibn Wahab mosã reeda hadisa, naam, an Yunus, mor n boond t'a Yunus. Yunus me yaa Misra more, yaa Yunus ibn Yazid Al-Aili Al-Misri Al-Aili. Naam, ne nime yaa Misra more, yaa fiqa, yaa basem yam soaba tɩ bãmb deeda hadisa mosã sã ne Madin mon ning sẽn boonde tɩ Ibnu Shihaba, a Mohamad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab Azuhri neng. Naam, dẽn bãmb yaa limam hadisa bãngr pʋga tɩ bãmb re deegda hadisa b Madin mo-taaga n boond t'a Urwa ibn Zubair, n yaa Madin more, yaa mo-kãsenga n na n fɩk moẽmã tɩ b yaa b yopoe n zĩnd sã ne taabi'imba wakate Madina. Rẽnd ne bãmb yaa fiqatun faqihun, yaa basem yam soab n yaa fiqh more tɩ bãmb reeda hadisã Umul Muminin Aisha nengẽ, zawji nabiyi sallallahu alaihi wasallam, yaa mumin dãmbã ma rãmba yembre, yaa wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam paga, yaa b sẽn fula soaba tɩ b yaa pʋgsada. Naam, tɩ bãmb me n dee hadisa wʋsg wʋsgo wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam nengẽ, tɩ bãmba naada rapa yoobe tɩ b fãa gill yaa b yopoe tɩ yaa sẽn wʋsg ne hadisã reeg n yɩ wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam nengẽ. Naam, rẽnd ne salatul kusufã a hadis rãmbã mikame tɩ yaa Umul Muminin Aisha hadis rãmbã wa baabẽ wã ket n yaa woto Abdal ibn Abbas hadis n wa baabẽ wã ket n yaa woto a Jabir ibn Abdallah. Naam, qalat, rẽnd Umul Muminin Aisha yeelame khusifat shamsu ma khasafat shamsu, tɩ wĩntoogã nuurã menemam, wĩntoogã nuurã menemam. Naam, kɩta mosã tɩ sã ne bãngdbã b yeelame yãmb tõe n boolame tɩ khusufe, yãmb tõe n boolame tɩ kusuf ne ka ma kha, khusufe la kusuf. Ya sɩ tɩ zografi wã bãngdbã bãmba yetame tɩ wĩntoogã soaba bɩ bool yẽ tɩ kusufon ne ka yãmba yãnde, tɩ kiuugã soaba bɩ bool yẽ tɩ khusufon. Bãmba gãnega la woto la mikame sã ya ne dĩinã pʋga dĩinã bãngdbã yeelame tɩ tõe n boola wĩntoogã rẽega tɩ khusufon, wa sẽn tõe n bool kiuugã rẽegã tɩ kusufon, tɩ yell ka beene ye. Ya rẽ kɩdem tɩ yãmb sãn ges hadis kãngã wã a yeelame tɩ bõe khasafati shamsu, rẽnd ne gom-bil ning sẽn yeel khasafata a rɩka yẽ n kõ wĩntoogã, rẽnd ne wilgd tɩ wĩntoogã nuurã a menemame. Naam, fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la yɩ wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam bãmb wa n vʋɩ sasa, bãmb wa n vʋɩ sasa. Naam, rẽnd wilgame tɩ sã rɩ-na n gãnegã pʋgẽ yaa wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam dãmb wakatẽ wã sã rɩ na n gãnegã pʋgẽ wã. Naam, fa kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila almasjid, tɩ wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam na n yi mosã n kẽng sã ne miisrẽ wã, na n kẽnge miisrẽ wã. Fa qama, rẽnda sãn kẽng miisrẽ wã mosã n na n yãnd sẽn pʋʋsa la Umul Muminin Aisha n dɩkd pʋʋsgã sɩfã n na n togse. Rẽnd tʋʋmã alayhi salatu wasalam t'a yẽnsame fa kabbara n yeel allahu akbar rẽenga, ne yãmb fãa gill sẽn mi tɩ pʋʋsg yãlsgo pa be beene ye. Rẽnd ne ɩɩda yiibã ne wĩntoogã nuurã sẽn ning meneme maa kiuugã nuurã sẽn ning menema tɩ b yɩ n na n pʋʋsã. La n daan boolg ka beene, pʋʋsg yãnesgo ka beene. Ya rẽn kɩdem wa tɩ tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam b sẽn ta pʋʋs zɛɛgẽ wã, qama, b yãnesame, fa kabbara, n wa ne Allahu akbar rã yẽnga, n yeele Allahu akbaru rã yẽnga. Naam, yẽ me la f mi tɩ wẽnd tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame tɩ tahliluha aw tahrimuha takbiru wa tahliluha taslimu, tɩ sã ne pʋʋsgã bũmb ning sẽn wat na n kɩte tɩ tʋʋm wʋsg fãa lebg haram ne foogo. La man sẽn wʋsg fãa lebg haram ne foo, yaa Allahu akbar rẽenga fo sẽn na n yeel pʋʋsg pʋga. La bũmb ning sẽn wat n na n kɩte tɩ yel nins sẽn da harma lebg halal ne foo, yaa fo sẽn na n ning sallem n yɩ pʋʋsg pʋga. Naam, rẽnd ne pʋʋsga kʋlem-biisã n tar n pakd pʋʋsgã yaa Allahu akbar rẽenga. Ned pʋʋs rãmbã gilla fãa yaa woto, yaa yẽnda n kẽesd foogo pʋʋsgã pʋga. Naam, rẽ la sẽn yeel kaanre fa kabbara, tɩ b yeela Allahu akbar rẽenga, wa saffa nnaasu wara'ahu, tɩ nebã na n kell n maan saf-safo wẽnd tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam b poorẽ. Faqtara'a rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rẽnd wilgame tɩ b yet Allahu akbar rẽenga, b waa ne doa ning sẽn pakd pʋʋsgã, b waa ne doa ninga sẽn pakd pʋʋsgã. Yẽ loogr poor mosã b karemame qira'atan tawila, kareng sẽn yaa wok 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 woko. La tɩ yet alhamda loogr poore, b rɩka sã ne sʋʋra sẽn yaa woko, maa ayat dãmba sẽn yaa wʋsgo. Naam, thumma, tɩ yẽ loogr poor mosã kabbara, la b yet Allahu akbaru. Naam, faraka'a ruku'an tawilan, maan ruku yaa ruku wok woko. Naam, thumma, ruku'a loogr poore, rafa'a ra'sahu, b rooga b zugu n yi rukuu wã, faqala, tɩ b roogrã pʋgã b yeelame sami Allahu liman hamida. Rẽnd ne sami Allahu liman hamidahu la b yeel yã n dooge. Naam, n paase rabbana walaka alhamd. Yãmb la sẽn mi tɩ wa hadis rãmb nins sẽn wa wĩni wẽnd tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam b pʋʋsgã sɩfã wilgame tɩ limaamã yeta a yiibã fãa, limaamã a yeta a yiibã fãa, a yeta sami Allahu liman hamidahu, la a yɛɛla mengẽ rabbana walaka alhamdu. Rẽnd fãa n pʋʋs yemme yaa boto. La fo sã n yaa ma'mum be limaamã poorẽ, rẽnd ne mikdame tɩ yaa rabbana walaka alhamdu la fo yɛta. Naam, rẽnd tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam b sẽn yeel woto n dooge ruku rẽengẽ wã, qama, b le yãnesame, faqtara'a, n na n karme qira'atan tawila, kareng sẽn yaa wok woko. Hiya, la yẽnda karen-kãng mosã adna, a pa ta min alqira'a alula, kareng ninga sẽn karme rẽenem dakaarẽ wã ye. Naam, a pa ta yẽ soaba ye. Thumma, tɩ b karengã loogr poore, kabbara, b yeela Allahu akbaru, faraka'a ruku'an tawila, maan ruku sẽn yaa wok woko. Huwa, tɩ ruku kãngã me sẽn yaa yiibu soabã adna, a pa ta min arruku l awal, ruku ning sẽn yaa rẽenem soaba ye, woglem wɛɛngẽ a pa taa ye. Thumma, tɩ b ruku ning sẽn yaa yiibu soabã poore, b yeelame yaa sami Allahu liman hamidahu rabbana walaka alhamd. Rẽnd ne b roogame sami Allahu liman hamidahu rabbana walaka alhamd. Naam, rẽnd ne sã na n gese yaa ruku rãmbã yiibu raka dãengẽ wã. Thumma, yẽ poor mosã yaa fa'ala fi rakati lukhra mithla dhalik, yaa sɩd tɩ sujuuda pa togse hadisa pʋka ye, la sujuuda yiibã maanam, sujuuda yiibã maanam. Sujuud dãmbẽ wã yẽ yẽnda no-keem ka be tɩ yaa sujuud dãmbã naase, yaa sujuud dãmbã naase. Rẽenem la kaara sujuuda yiibã wala sẽn kam sugi nins sẽn maanna yaa woglgã sẽn be beene wã ba tɛka. Naam, rẽnda ka ning yaa yiib soabã fa'ala, b maanam yaa mithla dhalik, wala bõe wala rẽenem dakaarã b n tʋm tʋʋm ninga pʋgẽ wã. Fastakmala, tɩ wẽn tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam na n pidsi. Arba'a raka'atin, arba'a raka'atin, ruku rãmba a naase. Rẽnd raka'a wa ka wa yaa ruku rãmba naas la pids yã. Wa arba'a sajidatin, la sujud rãmba naase. Yãmba yãnde, naam. Wan jalati shamsu, aya wakat kãng mosã tɩ wĩntoogã pãrgame, tɩ wĩntoogã vẽnegame. Yala a yaa pãrgre, yaa vẽnegre, tɩ wĩntoogã sẽn da libã, wĩntoogã pãrgame, wĩntoogã vẽnegame, la tɩ nuurã vẽnegame. Qabla an yansarifa, tao tɩ wẽn tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam nan ka loog ye. Naam, rẽnd ne hadis kãngã wã yaa hadis n tabende, yaa hadis n manege masa ning sẽn be be mosã. Ya wala limama sẽn pʋʋs n saa tɩ wĩntoogã nan pa pãrge, a le lebdame n kẽes nebã pʋʋsg pʋg bɩ wẽmba yem tɩ la a pa le lebgd n kẽesba pʋʋsg pʋgẽ ye. Masal leb n le ta tõk n ne yẽ mosã, yaa sẽn na n miki tɩ wala yãmb wa n be pʋʋsga tẽng n sogrã, Wẽnnaam sõngame t'a pãrgem bas wĩntoogã zalle ma kiu wã, a basa la zalle saam n koa. Limama maanda wãna, rẽnd limama baasda pʋʋsgã la a pa le wogend ye. Yãmba yãnde, wala limama wã n be raka ning yaa raka dãenga pʋga n sa raka dãenga, la sẽn mik tɩ ay ala sãn ning sẽn da be wa saam. Rẽnd limama ket n wa ne raka n yaa yiibu soaba faa-faaga n zĩnd n paam n ning sallem, a pa le wogend ye. Ned yaa woto la wẽmba ko-vẽenem a pʋʋsga pʋga. Naam, rẽnd ne hadiisa ka wã wĩnigame tɩ wẽn tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam waa na n sa wã in jalati shamsu, wĩntoogã a pãrgame, a nuurã wã vẽnegame. Qabla an yansarif, tao tɩ tɩ-tʋʋmã alayhi salatu wasalam b nan ka loog ye. Bal insirafã a watame tɩ yaa maana yiibo, yaa imma tao tɩ b nan ka sa pʋʋsgã n ning sallem wɛ, maa imma yaa tɩ pʋʋsgã saame la b keta b zĩigẽ wã n nan ka loog ye. Naam, rẽnd ne hadiisa yaa hadis n tabende n kõt vẽenem ne pʋʋs-kãngã wã sẽn sõm n pʋʋsã. Naam. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال: كان كثير بن عباس يحدث أن عبد الله بن عباس كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بكسوف الشمس مثل حديث عروة عن عائشة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى ركعتين، في كل ركعة ركعتين. صححه الشيخ الألباني. Naam, ned hadis ning sẽn paasã, Imam Ahmad yeelame tɩ b reega hadiisa b karen-saamba Ahmad ibn Salih nengẽ. Rẽnd bãmb yaa mor yaa basem yãmb soaba tɩ Ahmad ibn Salih yeelame: akhbarana Anbasa, ned yaa Anbasa ibn Khalid al-Ayli, Anbasa ibn Khalid al-Ayli. Ned bãmba tẽ tɩ rag pidame, rusga yaa tẽng n sogre n boond tɩ Saduka. Naam, tɩ bãmba yeelame: akhbarana Yunus, ned yaa Yunus ibn Yazid al-Ayli al-Misri, bãmb yaa thɩka, yaa basem yãmb soaba t'a Yunus reeda hadiisã an ibn Shihabin, a Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihabin az-Zuhri. Ned bãmb yaa thɩka, yaa limam hadiisã bãngr pʋga, tɩ bãmba yeelame: kana Kathir ibn Abbasin, tɩ sahab sẽn boond t'a Kathir ibn Abbas tɩ b ra yɩɩme yuhaddithu n sõs tɩ yaa hadiisi anna Abdallah ibn Abbas, t'a Abdallah ibn Abbas, Wẽnnaam yɛl bee bii fãa yel yĩnga, kaana tɩ b ra yɩɩme yuhaddithu n sõs tɩ yaa hadiisi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tɩ wẽn tɩ n tʋʋma a pʋʋsga tɩrg be b yĩnga, salla ad b pʋʋsame fi kusufi shamsi, wĩntoogã nuurã sẽn wa n meneme, mithla hadithi Urwa, la hadisa kell n waame tɩ ya wa hadis ning tõnd n kareme tɩ yaa Urwa ibn Zubair n be hadis ninga. Hadis kãnga ne yõ fãa gilli, fãa yaa yentã, fãa gom-biisã zemsa taaba. Rẽ kɩdme wã tɩ Imam Abu Dauda b waa ne hadiisã sol woto la b kũmbe n yeel tõndo tɩ hadis kãngã wã ne sẽn da rengã taoor n loogã, fãa gom-biisã yaa yentã. Naam, tɩ Urwa me reega hadisa wa hadis ning sẽn loog poorẽ wã tɩ yaa Aisha nengẽ la b reegd hadisa. Naam, tɩ Aisha reeda hadisa Wẽnd tʋʋma alayhi salatu wasalam nengẽ, annahu, tɩ Wẽnd tʋʋma alayhi salatu wasalam salla, ad pʋʋsame rakataini, rakaara yiibu, fi kulli rakatin, la rakaar fãa gill pʋgẽ, rakataini, ruku rãmba yiibu n be beene, tɩ b wa n sa pʋʋsgã yaa rakaara yiibu, la ruku rãmbã yaa naase, sujud dãmbã me yaa naase. Rẽnd hadisã yaa hadis n tabende, a kengda ne hadis ninga n da reng taoor n loogã. Naam. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن الفرات بن خالد أبو مسعود الرازي قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن أبي جعفر الرازي عن أبيه عن أبي جعفر الرازي قال أبو داود: وحدثت عن عمر بن الشقيق قال حدثنا أبو جعفر الرازي، وهذا لفظه وهو أثر، عن الربيع بن أنس عن أبي معاوية عن عبيد بن كعب قال: انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن النبي صلى الله عليه وسلم صلى به وقرأ بسورة من السور وركع 5 ركعات وسجد سجدتين، ثم قام الثانية فقرأ سورة من السور وركع 5 ركعات وسجد سجدتين، ثم جلس كما هو مستقبل القبلة يدعو حتى انجلى كسوفها. وعفه الشيخ الألباني. Naam, rẽnd hadis ning sẽn karemã yaa hadis sẽn yaa woko la a pãngã pa wa we. Rẽnd Imam Abu Daud wilgame tɩ bãmb ka saamba Ahmad ibn al-Furat n sõs ne bãmba hadisa. Rẽnd ne b togsa ka saamba yʋʋre n woglge tɩ bed Ahmad ibn al-Furat ibn Khalid Abu Mas'udin al-Razi. Rẽnd ne ka saamba yaa mõr yaa thɩqa, b yaa basem yãmb soaba, tɩ bãmba yeelame an ba'ana Muhammad ibn Abdillahi ibn Abi Ja'far al-Razi, tɩ mõr sẽn boonde t'a Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Ja'far al-Razi n sõs ne bãmb hadisã. Ne nin soabã yaa sadʋk, tɩ tɩlga pidame, rusga yaa tẽng n sogre. Naam, la mikdame t'a Muhammade a reeda hadisã a baab nengẽ, rẽnda baab me la Abdullahi ibn Abi Ja'far al-Razi. Naam, a baaba me yaa sadʋk, a baaba me mikdame tɩ tɩlga pidame, rusga yaa tẽng n sogre. La zulay ning sẽn be a baaba nengẽ yaa t'a baaba rulsgã pa tabende, a baaba rulsgã ra pa sõma ye, sẽn yeol hibd. Naam, t'a baaba reeda hadisã. Naam, an Abi Ja'far, an abihi an Abi Ja'far al-Razi. Naam, rẽnd ne Abdallah ibn Abi Ja'far al-Razi. Naam, an Abi Ja'far al-Razi, Abu Ja'far al-Razi m ning yɩlmame koa. Naam, yaa hadis ning sẽn n da reng taoor n looga la yõ wã bɩ yãmb ning wã da kalmã yõ wã. Naam, almuhim, bãmba fãa yaa thɩka soab ka be koa, yaa neb yaa sadʋk, la tɩ tɩ tẽeg pidame, rusg yaa tẽng n sogre. Imam Abu Daud wã ne hadisã sor woto wã, a lebg n na n waa ne koɛɛga tɩ koe-kãng mosã kell n le paasa hadisã namsgo ba tɩ bõe yĩnga Imam Abu Daud yeelame wa huddithtu, tɩ yaa woto bala tɩ b le sõsa ne yẽnda, b le sõsa ne yẽnda. La yaa ãn dãmba n sõs ne a Imam Abu Dauda pa togs ye. La maa yẽ Imam Abu Daud yeelame tɩ b sõsa ne bãmba an Omar ibn Shaqiqin, tɩ yaa hadis n deegd n yi mõr sẽn boond t'a Omar ibn Shaqiq nengẽ. Rẽnd Imam Abu Daud gom-kãngã wã hadisã moem yeelame tɩ Tɩ wilgdame tɩ sora pa tõk ye. Neba n da sõm n togs hadisa sor zugu, la Imam Abu Daoud pa tagsb ye. Yaa b sẽn koeeba le tɩ b sõsa ne bãmba tɩ yaa hadis ne n deegda Umar ibn Shakik nengẽ. Rẽnd yã wã a namsa hadisa wʋsgo, bala wilgame tɩ hadisa sora pa tõk ye. Naam, tɩ Umar ibn Shakik yeelame: أخبرنا أبو جعفر الرازي. من ning yʋʋr sẽn da reng taoor n loogã tɩ boonda Abu Ja'far al-Razi wã, tɩ yẽ soabã n sõs ne yẽnda hadisã n kõ yẽ hadisa kibar. Yẽ me la sẽn da reng taoor n looge tɩ d yet n t'a yaa saduqa. Yãmba yãnde وهذا لفظه. Imam Abu Daud yem tɩ la yẽ sẽn na n wa ne hadis ning woto wã, yaa hadisa sẽn deega Abu Ja'far al-Razi nasbiisã, la yẽ sẽn kell n tũnugi n taoos kaanrã وهو tɩ nasbiisã n tũ tɩ yaa Abu Jafar Razi n wa ne hadisa nasbiisã soabã. هو yẽ soab yaa أتم. Hadis kãng wa n tog n pidi n yɩɩda yẽ gom-biisã togsame n pidi n yɩɩda hadis rãmbã taabã n wa yaa sẽn gom n koe-koeegã. Yã wã yẽ waam t'a nasbiisã pidame n tɩ yɩɩda taaba. Naam, tɩ wingã mosã t'a Abu Jafar Razi a reeda hadisa Rabi ibn Anas nengẽ. Rabi ibn Anasã yẽ me yaa sadʋʋk, la tɩ yetɩ yẽ me tẽ tɩlga pidame, la rusga yaa alhaal, a rusga tolg yaa alhaal, bala yĩmda wʋsg wʋsgo. Yãmba yãnd bɩ tɩ yẽ yaool mosã yɩsa n deegd hadisa mo-kãseng sẽn boonde t'a Abul Aliya. Abul Aliya wã a yʋʋra la Rafi, a Rafi'i ibn Mihran, Rafi ابن مهران الرياحي، رفيع ابن مهران الرياحي. La yẽ yaa ثقة, yaa basem yãmb soaba. Hadisa sorã yɛl sɩd be yaa zugã wʋsgo. Moem nins sẽn be hadisa sor zugã, moem sãn na yaa basem yãmb dãmba, sãn na me bee be tɩ ay b rusga yaa alhaal tɩ b yõsd wʋsg wʋsgo ya yẽ wã fãa la sẽn na taaba tɩ hadisa pa na n paam pãngã. Yãmba get bɩ t'a Abul Aliya Rafi ibn Mihran al-Rayahi yẽnda yeelame tɩ yẽ reeda hadisa sahab sɩsga Ubay ibn Ka'ab nengẽ. A Ubay ibn Ka'ab, sahaba ninsi n da ruds Qur'ana Wẽn tʋʋma alayhi salatu salam nam wakatẽ wã. A Ubay ibn Ka'ab naaga be yaa neb ninsi b karengã Qur'ana wɛɛngẽ yaa sẽn da vẽeneg wʋsg wʋsgo tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam wakatẽ. Lem le yãame tɩ Wẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam wa n sokame tɩ Qur'ana pʋgẽ yaa aya bõg wa n be beene t'a zɩɩlmã tɩ yɩɩda taaba. T'a Ubay ibn Ka'ab yeele tɩ yaa Ayatul Kursi, tɩ yaa Ayatul Kursi. Tɩ tɩ tʋʋm na n yeela tɩ sã n sɩda bɛɛl-bɛɛla nes bãngrã tɩ n tʋʋm yɛla la wotoonre tɩ yaa sẽn na n pẽge Ubay ibn Ka'ab tɩ yaa woto wakati yela tɩ n tʋʋmã alayhi salatu wasalam wa n kareme tɩ karengã wa yɩ zɩsg neba, karengã wa yɩ zɩsg neba ne wa aya dãmb sãnda n wa n wãne tɩ tɩ-tʋʋm wa n sa pʋʋsgã a sokame t'a Ubay ibn Ka'ab ka be la, t'a Ubay ibn Ka'abe a ka be la. Ma yãnde rẽnd ne hadisa wa n tɩ yaa Ubay ibn Ka'abe hadisi t'a Ubay ibn Ka'ab yeelame moasã: انكسفت الشمس, tɩ wĩntoogã nuurã menemame, wĩntoogã nuurã menemame على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Wẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam nam wakate. Naam, gomna ne hadis rãmbã taabã fãa zĩ-kãngã wa zemsa taaba zu-loe ka beene ye. وإن النبي, la d bãng tɩ nabiyaamã pʋʋsga tɩlg beeb yĩnga, صلى بهم, pʋʋsa ne sahaabsã, فقرأ, n karem yaa بسورة من الطوال, من سورة من الطوال أو من الطول. B yãka sʋʋra yaa n yaa sʋʋra wogd wogda yopoe wã yaa yembre n na n kareme. Yãmba yãnde wa yãmb sãn ge wala Suratul Bakara, Ali Imran, Suratul Nisa'i, Suratul Ma'ida, Suratul An'ame, Suratul A'rafe, Suratul Anfale, na mikame tɩ yaa wogd wogdo, b yaa wogd wogdo. Yãmba yãnd bɩ? Naam, n tɩ yɩɩda bõnda A'rafa n le poorẽ wã t'a tɩ Suratul Bakara ne Surat Ali Imran. Ne suratul nisae, la suratul maida, la suratul an'ame, la suratul a'rafe. Mikdame tɩ woglmã tara pãng wʋsgo yãmba yaa rẽnd tɩ tʋʋm wa n tog n tɩ tũusa beene na n karme. Naam, wa raka'a khamsa raka'atin, la tɩ n tʋʋm maana ruku rãmbã nu, b waa ne ruku rãmbã nu, wa sajada sajidataini, la maan sujuuda yiibu. Rẽ nem dakaarẽ wã rẽnd yã wãnde la a hadis ninga n wa n tog n wilgi pʋʋsgã sɩfã. Sɩfg yaa n tog n tɩ yɩda taaba tɩ mikame tɩ ruku rãmbã ka wa togsame tɩ raka dẽengẽ wã yaa bãmb b nu, raka ning yaa yiibu soab wã bãmb b nu, tɩ fãa yaa wala raka ruku rãmb piiga raka la yiib pʋgẽ. Yãmba yãnd bɩ sujuudã maa naase. Naam, la wa n tog sɩloogã hadiisã pãngã pa wa ye hadis kãngã wã a yaa valenga rẽnd ne hadis rãmbã yaa imma yaa valenga maa sãn tabendme mikdame t'a tõe n yaa shadhun, a tõe n waame t'a maana wã welga zalle n ka wõnd hadis rãmb ninsi n yɩɩd yẽnda ne pãnga. Yãmba yaa dẽnd yaa woto. Thumma qama thaniya, rẽnd rakat sẽn yaa yiibu soabã me sẽn yikã, qara'a suratan min atuwali, b yãka sʋʋra sẽn yaa sʋʋra wok woko yi sʋʋra wogdẽ wã n kareme alhamda loogr poor wɛ, wa raka'a khamsa raka'atin, maan ruku rãmbã nu, wa sajada sajdatain, la maan sujud rãmbã yiibu. Summa jalasa, yẽ poor mosã la b zĩnd yã na n karem tahyaa wa wɛ kama huwa mustaqbil alqibla, wa b sẽn ne n zĩ n tees alkibla to-to wa b kell n zĩnda zĩnd kãnga yad'u n koatẽ hata n gɛla a kosoofo ha t'a tɩ yeelame wã yaa pʋʋsgã poore wa ning salmã bãmb n da kell n zĩndi tɩ b nenga togl alkibla, b kell n zĩnda zĩnd kãnga n bõosd Wẽnnaam ha tɩ wĩntoogã wa tɩ pãrge t'a nuurã wã wa tɩ n yãnge. Yãmba yaa la hadiisã pãngã pa waoe, hadiisã pãngã pa waooge ne mik tɩ a Jafar Razi ne Abu Jafar Razi bãmba rusga yaa alhaale. Naam, le paasde a sẽn wa ne maana ninga yõsg la hadiis rãmb ninsi sẽn tabendã sẽn wa ne maana ninga. Naam, واصل. قال رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثنا حبيب بن ابي ثابت عن داود عن ابن عباس عن طاووس. نعم، عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى بكسوف الشمس فقرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم سجد والأخرى مثلها. قال شيخ الألباني: حديث منكر. حديث منكر. نعم، yãmb fãa ning ya woto bɩ munkare. Naam, rẽnd ne hadis ning sẽn karemã yeelame tɩ a Musaddade nengẽ la Imam Abu Dauda ree hadisa a Musaddad ibn Musarhad Albasri, Musaddad ibn Musarhad Albasri yẽ ket n são khalas. A Musaddad ibn Musarhad Albasri nengẽ la b ree hadisa. Naam, bãmb yaa thɩqa, bãmb yaa basem yam soaba t'a Musaddad yeelame akhbarana Yahya, tɩ a Yahya ibn Sa'id al-Qattan n sõs ne bãmb hadisa. Ned bãmb yaa mo-kãsenga hadisa reegr pʋgẽ, b yaa basem yam soaba t'a Yahya ibn Sa'id al-Qattan yeelame an Sufyan, tɩ bãmb reeda hadisã a Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri nengẽ. Naam, t'a Sufyan yeelame akhbarana Habib ibn Abi Thabit, tɩ modr n boond t'a Habib ibn Abi Thabit n kõ bãmb hadisa kibar bãmb yẽ. Mikdame tɩ hadiisã wẽmba b yeelame tɩ b yaa basem yãmb soaba, la zulẽ sãn na nii wa tɩ bãmb hadiisẽ wã tɩ bãmb yaa mudallis, yudallisu wa yursilu. Rẽnd wakat ninga nii wa ne hadiisã tɩ bãas sãn na nii lagm n solg ye hadiisã pʋga tɩ pa vẽeneg ye tɩ tɩ yaa woto a tõe n nii wa ne hadiisi tɩ neb nins sẽn be bãmb ne tẽn-tʋʋm sʋkã b nin bas b yʋyã n pa togs. Rẽnd ne yẽla yursila rɩkɩtame ned sã wa maan woto a hadiis rãmbã wakat ninga tẽ n komsame. Ãn la yẽnda a Habib ibn Abi Thabit, a Habib ibn Abi Thabit a sẽn yaa mudallis yẽnegã n nams hadiisã ka wa a sẽn solgd bãasa yẽ wa n tɩ yeelame ãn Tawusa tɩ reeda hadiisa reedame n yita Tawus nengẽ, a Tawus ibn Kisan. Tawus ibn Kisan yaa mo-kãsenga, yaa basem yãmb soaba, la a karen-biiga Habib, a karen-biiga Habib yaa sẽn solgd bãasã hadiisã soaya zutã mosã moẽmbã pa sakr n deega Habib hadiisi. Rẽndame t'a yeele ad b sõsa ne maam hadiisa, maa b kõ maam hadiisa kibar, maa mam wʋmam a sãn pa wa ne gom-bikã yã yẽ ne a karen-saam sʋka n tek bala yet ad b reeg n yɩ a zagl nengẽ wa sẽn yeel kaana tɩ b reega hadiisã n yɩ a Tawus nengẽ wã moẽmbã lebda a hadiisã. Rẽnd sabab ning sẽn kɩt hadiisã lebsã yaa Habib ibn Abi Thabite a sẽn yaa mudallisã waqad an ana huwa mudallisun waqad an ana. Rẽnd yaa yɩ sababo yẽ yɩ sabab tɩ b lebs hadiisã. Naam, la hadiisã a sõm yaa shad, a sõmame yaa shadun yãmba yãnde la d karsaamã Sheikh Albani ka wa bʋʋda t'a yaa munkare, bal munkarã yaa fo na yaa valenga le fo wã ne fo hadiisã woto yõsg neb nins sẽn yaa rulus kãensã fo menga yĩnga yaa valenga pa woto bɩ tɩ fo le wa ne hadiisã me tɩ fo hadiisã wa pa tɩ fõgen neb nins sẽn yɩɩd foogã ne rulsgã neb n yɩɩd fo ne rulsg waa ne hadiisã la pa wã ne a wa fo wã ne ne neng ninga ye tɩ fo rag n yaa ned sẽn kẽnd tɩ pa reegd fo hadiis fo yaa valenga tɩ fo wa wat ne hadiisã yõsgd bãmb dãmbã. Rẽnd b boonda fo hadiis yaa tɩ munkaron yẽ yaa hadiis valenga t'a wẽnga tɩ loogã nugu yẽ sẽn valms to-to wã baa sã n wa ne soay sẽn ta soay tusri yẽ ket n yaa valeng bala valemsgã loogã nugu. La sãn yaa shaadã mikdame tɩ neda yaa basem yãmb b sẽn deeda soaba koɛɛg la zĩ-kãngã wã yẽ a waa ne hadiisã n yõsg ned sẽn yɩɩd yẽnda ne basem yam, n yõsge ned sẽn yɩɩd yẽnda ne rulsgo, n yõsge ned sẽn yɩɩd yẽnda ne basem yam yẽ la b boond tɩ shaadã. Rẽnd moẽ wʋsg ka wa hadiis kãngã bʋʋdo t'a yaa shaad, la Sheikh Albani wilgame t'a yaa munkare. Rẽnd yaa woto tɩ hadiisã yeelame tɩ bõe hadiisã wa yeelame t'a Tawus reeda hadiisã Ibn Abbas nengẽ Wẽnnaam yɛl b biib fãa gill yĩnga tɩ bãmb yeelame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam salla fi kusufi shamsi tɩ pʋʋsame sã yaa ne wĩntoogã nuurã sẽn wa n menema fa qara'a tɩ tẽn-tʋʋm yã sẽn na n kareme alhamda la sʋʋra wa wɛ summa tɩ yẽ loogr poor yaa raka'a rẽnd yã wã la ruku rã yẽnga tɩ b maan ruku summa ruku kãng loogr poor yaa b sẽn doog yaa qara'a b le karemame sã ne alhamdu la sʋʋra summa raka'a yẽ poor tɩ b kẽng ruku ning yaa bõe yiibu soaba summa qara'a b sẽn doog ruku ning yaa yiibu soaba mosã b le karema alhamdu la sʋʋra summa raka'a yẽ poorẽ tɩ b kẽng ruku yaa tãab soaba summa yẽ roogr poor mosã b le roogame qara'a n karem alhamdu yãmba yaa la sʋʋra summa raka'a lebg n kẽng ruku yaa naasã soaba ges sif ning sẽn wa ka wa yãmba yãnde rẽnd wilgame tɩ sif kãngã wã rakat dã yẽng wa ruku rãmbã wãna a naase summa sajada tɩ yẽ poorẽ mosã tɩ b lʋɩ maan sujuuda yiibã wal ukhra mithluha b yik n na n wa ne rakat ning yaa yiibu soabã kell yaa wa b sẽn tʋm ka wa bala tɩ sã ne hadiis kãngã rakat ruku rãmbã wãna a nii hadiisã ka maneg ye sẽn loog poorẽ tɩ ruku rãmb piigã hadiisã pa maneg ye ka wa tɩ ruku rãmba a nii wã hadiisã pa maneg ye sẽn wa yetẽ tɩ yaa ruku yɛn yenna hadiis kãng me ka bũmb yaa tikre. Sẽn yeel tɩ yaa bõe, yaa ruku rãmbã naasã yẽ na n tabende, a ruku rãmbã naasã yẽ n tabende. Rẽnd yaa woto, wẽnna segl segl sõngo, naam. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا الأسود بن قيس قال حدثني ثعلبة بن عباد العبد من أهل البصرة أنه شهد خطبة يوما لسمرة بن جندب قال: قال سمرة: بينما أنا وغلام من الأنصار نرمي غرضين لنا، حتى إذا كانت الشمس قيد رمحين أو ثلاثة في عين النار من الأفق اسودت حتى أعبر كأنها تنور، فقال أحدنا لصاحبه: انطلق بنا إلى المسجد، فوالله ليحدثن شأن هذه الشمس لرسول الله صلى الله عليه وسلم في أمته حدثا. قال: فرفعنا فإذا هو بارز، فاستقدم فصلى، فقام بنا كأطول ما قام بنا في صلاة لا نسمع له صوتا. قال: ثم ركع بنا كأطول ما ركع بنا في صلاة لا نسمع له صوتا، ثم سجد بنا كأطول ما سجد بنا في صلاة لا نسمع له صوتا، ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ذلك. قال: فوافق تجلي الشمس جلوسه في الركعة الثانية. قال: ثم سلم، ثم قام فحمد الله وأثنى عليه وشهد أن لا إله إلا الله وشهد أنه عبده ورسوله. ثم ساق أحمد بن يونس خطبة النبي صلى الله عليه وسلم. ضعفه الشيخ الألباني. Naam, rẽnd wãnde la yaa hadisi n kell n wa sã ne salatul kusufa pʋʋsgã pʋgã. Naam, wilgame tɩ Imam Abu Dauda b reeda hadisa mor sẽn boond Ahmad ibn Yunus nengẽ. Rẽnd yaa Ahmad ibn Yunus Alyarbu'i. Ahmad ibn Yunus Alyarbu'i rẽnd yaa thiqatun hafidun, b yaa basem yãmb soaba, bãmba daraja wa zẽkame hadisa bãngr pʋgẽ tɩ boond bãmb tɩ yaa Alhafiz. Alhafiz, sã wa yet hafide, ya ned sẽn dulsi hadis rãmbã tɩ yaa tuska tɛgse, hadis rãmbã ne a soaya. Rẽnda tara hadis fãa soaya ka tɛgse, la a tar hadisã nas-biisi nens ka tɛgse, tɩ wala hadis bãngr pʋgẽ yẽ sẽn mi hadis rãmbã n yɩɩda sẽn ka miba, yẽ n mi hadis rãmbã n yɩɩda sẽn ka mi. Dãnda tɩ yeelame tɩ hadis rãmb sã yaa tus piiga, pa gũus n yẽs mi wã tɩ n ta wa tusa wai la kobs wai mita sẽn mi wã n yɩɩda sẽn ka mi. Pa woto rẽnd haafɩd yaa boto. Sã yet haafɩd hadisa bãngr pʋgẽ, mikdame tɩ yẽs mi hadis rãmb ninsã n yɩɩda sẽn ka mi. Naam, rẽnd sã ne wa Ahmad ibn Yunus Alyarbu'i, yẽnda t'a dala yẽ kãng tɩ boond tɩ thiqatun hafidun. Naam, bãmba yeela ka akhbarana Zuhair, tɩ b karsaama Zuhair ibn Muawiya n kõ bãmb hadisa kibar. Bãmb yaa mor yaa fiqa, yaa basem yãmb soaba, t'a Zuhair yeelame: akhbarana Al-Aswad ibn Qais, tɩ mor n boond tɩ Al-Aswad ibn Qais n kõ bãmb hadisa kibar. Miime tɩ bãmba yaa fiqa, yaa basem yãmb soaba. Naam, dẽn ne bãmb naada mukhadram dãmbã, neb ninsi yaa taabi'imba n paam tẽ tʋʋm wakatã sallallahu alaihi wasallam, la Wẽnnaam pa bʋ tɩ b na n paama sɛka baa raar baa yembre ne wẽn tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam ye. Tɩ bãmb me ĩmma tɩ b maana kaalem kell n pa paam n segba ma wẽn tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam, b ka yame tɩ a pa tol n paam tẽn tʋʋmã n seg ye. Bãmb rãmbã la mukhadrama. Naam, rẽnd ne bãmb yeela ka tɩ mor n boond t'a Thalaba ibn Abbad Al Abdi n sõs ne bãmb hadisa, la Thalaba ibn Abbada. Sã ne Alhafiz Ibn Hajar yeelame tɩ yaa ne-ninga t'a sã n welg n wa ne gomde tõnd pa tõe n dee ye, yẽ la b n boond tɩ makbʋʋln wã. A sã n yaa yẽ a yen tãag bala n welg n wa ne koɛɛgã, tõnd nan pa tõe n dee ye. Yaa bũmb yĩng la tõnd nan pa tõe n deegã bala pa ne-ninga t'a rulsgã kʋyame n sek tõnd tõe n tar basem yam t'a sã n wa yen tãag ne koɛɛ bɩ tõnd dee ye. Yẽ soaba la a Hafiz Ibn Hajar boanda tɩ makbʋʋln. Yãmba get bɩ yẽ soaba me sãn zĩnd hadis sor zugu tɩ ned a to pa wã ne hadisi n wõnd wã yẽ rẽnnã, b lebsda a hadisã, b lebsda a soaba hadis n yaa woto. Rẽnd ne Saalaba Ibnu Abbad Al Abdi, a yaa nin-kãnga la a ka wa mosã d paama vẽenem t'a yita Basra soogã, rẽ la min ahli l Basra, tɩ yaa ned sẽn yit Basra soogã. Basra me yaa tẽng sẽn yaa Irak soogã la a be yã. La tẽs ninsi yʋya sẽn yi bãngr wɛɛngẽ sẽn ne silaamba zamaan dãmbã pʋse, tɩ wala Basra, Kufa, Sham. Sham me pʋgẽ la Himsa sẽn be wã, la Halab be beene, la Dimashqa be beene, la Misra, la Yamane, la Bukhara. Rẽnd ne tẽn-kãyã ya tẽns yʋy sẽn yi hal pĩnd-pĩnda rẽenem dãenem la tẽn-kãyã yʋya yiyã tɩ yaa bãngr zĩisi, yaa bãngr zĩisi. Yãmba yete Bagdad me naagame, Bagdada naagame hata tɩ hadis moem sãnda fo sãn da ka yɩ ninga sẽn tõog n yiki zẽk f naoor n kẽng Bagdade, b nan pa gelgd foor fo yaa fʋɩ ye. Rẽnd n fo mo yik n ta Bagdade n paam n tɩ seg Bagdad bãngdba. Rẽnd Bagdad da yaa tẽnga n yaa bãngr zĩiga ket yaa woto wala n togs tẽeg ninsã wa Albasra, Alkufa, ket yaa woto Asham, Halab, Hims, Dimashqa, ket yaa woto ne Alyaman ne Bukhara la Samarkande. Dẽnd tẽn-kãyã fãa la yaa bãngr zĩisi. Naam, rẽnd ne ka wa mosã b kõ vẽenem t'a Saalaba Ibn Abbad al Abdi yaa Basra soogã neda, annahu t'a Saalaba Ibn Abbad al Abdiya shahida t'a da seedame khutbatan khutub yawman daara yembre li Samura Ibn Jundub, sahabga Samura Ibn Jundub sẽn maan khutba, sahabga Samura Ibn Jundub sẽn maan khutba raara yembre tɩ ãn zĩnd beene t'a Saalaba Ibn Abbad al Abdi zĩnd beene. Yãmba yãnde qaala rẽnd ne mikdame t'a Aswad Ibn Qais yeelame qaala Samura t'a Samura yeelame gafara Saalaba Ibn Abbad yeelame t'a Samura yeelame bainama ana wa gulamun min al ansar tɩ wakata yembre mik tɩ yẽnda wa gulamun la biiga min al ansar yaa ansari rãmba pʋgẽ biiga. Yãmb la mi t'a Samura meng yaa sahaabga la a rat n kõ tõnd kibare bãmb sẽn da be Madin daara yembre tɩ yẽ ne ansoar yɩmba biiga yembre bãmb da tũuda taaba la bãmb n tũud taabã mosã yaa wa kambã sẽn nin tar yam leoogo ne bãmb me tũud taaba n dɛɛmdẽ wã la yẽnda ne biiga tũud taab sẽn yaa Madin ansoar yɩmba ned yembre biiga. Dẽ neb yiibã yaa sahaabs la bãmb sã yaa sahaab bõonego bãmb n tũud taabã mosã bãmb wɩsga la a sẽn togs ka wã narmi bãmb yãsame n laobd yaa garadaini bãmb sẽn degl teeda yiibu dat n bãng yaa ãn nug n noome bãmb b yiibã ãn nugu n noome tagrame tɩ d faamdame. Naam, garada yaa bũmb yãmb na n degelga woto n toog ne laobat ãn soab n na n tõog n lobg tɩ yõga yẽ soaba yãmb sẽn degla soab boone tɩ garadon. Garadon yaa teo sẽn degl woto tɩ ned fãa yɩ dat n bãnge ãn nugu n noome ne lob-paoɛ yẽ ne biigã sẽn da rɩɩm neng ninga la woto la yaa yi-boogo, yaa yi-boogo hata iza kanat shamsu yɩ woto tɩ bãmb da rɛɛm ne wa tɩ tãage wĩntoogã sẽn wa n tɩ zɛme kɩɩda rʋm-hayne wĩntoogã sẽn na zẽkd ne yi-boogã woto nan pukd ne yi-boogã woto wã a zãntelmã sãn ges yaanga wĩntoogã sẽn pukã a zãntelmã zemam. Kɩɩda zemam rom hayni wa kãna yiibu yãmb yaa pɛɛmã yiibu moẽ wʋsg yã kalem tɩ yaa kãna kãnde wa kãna yiibu woglem sẽn ta to-to kãna yiibu kãnde kãna yiibu yãmb na n dɩk b raadã n tong taaba mi tɩ na n paama woglem be la yãmba yãnde sã n yãka tɩ yaa kãnda yaa woto sã n yãka tɩ yaa peemda raoogã yẽ yaa pɛɛmã yiibu pɛɛmã yiib raado n na n dɩk n tong taaba woglem dẽn bãmb wa n get wĩntoogã t'a pukdẽ wã tɩ wĩntoogã meng wa n zãntẽ ne tẽn-lamnã a zema wa boto a zema wa la bõe pɛɛmã yiib sẽn na n dɩk n tong taaba zãntlem mamsg la a sẽn zem boto wã yãmba yaa fi ayni nadir ne gɛt nif la wɛɛngẽ wa hadisa zikãngã wã a sɩd yaa hadis sẽn sɩd yaa sẽn wilg tɩ sahabsã b nid pãngã loogã nugu ket n yaa woto yaa sẽn wilg tɩ dĩinã goama yaa goam sẽn sɩd yaa goam tɩlse yãmb n ges gomd n waka yaa a yeelame tɩ bõe fi ayni nadir tõnd sẽn sif wĩntoogã to-to wã yaa fo gesg pʋgẽ la yaa boto kae wala tõnd ning geta t'a nan pukrame n dat n maga t'a a zãntẽmã ne tẽngã zemsã woto wã yaa fo nif la gesg pʋgẽ kae sãn ka la tɩ n yɩɩda rẽnda wa a tɩ n yɩɩda rẽ tɩ yaa kilo ka tɛgse ya kilo tus ka tɛgs meng la a sẽn zãn ne tẽn-lamdã la sãn nan puk ne fo ne yem tɩ yaa wa pẽeme est yãmb pa faam gom-kãngã yaa gomd yaa vẽeneg koa yãmb yete tɩ wala rũnã bãng yaoosã rãmba sẽn yaa wa dũniyã bãngrã faamda gom-kãngã sẽn dat n yeelga sãmb rẽ wĩntoogã pa tõe wa pẽ tẽn-gãongã n zem wala kãn yaadmã a yiibu bɩ yaa wa bõe peemda yaadmã yiib ye ayɛy yãmb yãndame sã n yɩ woto bũmb fãa na n kiim ayɛ tʋʋlem ning sẽn be beene wã a sã n wa pẽneg tẽngã woto subhanallah alazim pa gũusg kolsã fãa na n fẽbgem fãa na n kodame n fẽbg zĩig pʋgẽ yãmb yãndame la yaa tõnd gesg wɛɛng rẽ tɩ fi ayni annazir get nif la wɛɛngẽ wĩntoogã mikdame t'a wat n na n pukã a tara alhaal ninga tɩ ya wa pẽe tẽngã tɩ ya wa fo sãn dɩk wala peemde bɩ yaa peemã yiib zãntlmã n tɩ ta n tɛɛga a ked n tɛɛg ne tẽngã mika yaool n yɩɩda boto yãmb yãndame la sahabã sifdame t'a wa n be alhaal kãng tɩ yaa sẽn na n be pukrã zugã maana wãna min al ufuq ufuqa yaa yaanga yaanga wĩntoogã sẽn pukdẽ wã a wa n be alhaal kãng yaa iswaddat zĩig pʋgẽ tɩ wĩntoogã lebga sablgo n yaa nuurã sẽn yaa sẽn wã ayɛy zĩig pʋgẽ t'a a sobame nuurã wã menemame kɔa tɩ lebga sablg sablg la b neya yãmb yãndame ya wa sã wa sablg bala sẽn wa n ta n kell n luda ka wa sifame t'a yɩ sabl la yaa hata aadat ha tɩ wĩntoogã wa tɩ lebg yaa ka annaha tannuuma tannuuma wa yaa tɩɩga ya tɩ yaa la tɩɩga meng pɔk yaa sablg lim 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 limi a sãn le wa ne a biisã me a biisã yaa sabl sabl tõnd pa tẽ yetɩ yaa ãadg ye bale tɩɩga mam bao wa sɩfã sẽn na n wõneg wala tõnd me zamaana ka tɩɩsã n pa tol n me yaa sẽn dat n yeelg ye la tõnd tɩ n yãka tɩ nebã faam yaa b yetɩ wa ãadg tɩɩga tãnda boond tɩ kãadga ãadga bɩ yaa kãadgã yãmb me mikame t'a mengã paokã yaa sabl wa biisã me sã n wa ket n yaa boto yãmb yãndame almuhim t'a nuumã wa yaa tɩɩs yaa tɩ sablle yãmb yãna a biisã me yaa boto rẽnd b sɩfa wĩntoogã sẽn yaa to-to wã nuurã sẽn wa n menemã t'a yaa wala tɩ-kãnga faqala ahduna goama ket yaa ãen so goama a Samura ibn Jundub sẽn gomde yẽnd ne a tũud n taaga wa bãmb da pa yãsame n lobd n baood ne ning nug sẽn noom bɩ bãmb yaa alhaal kãngã mosã yɩsa la yẽnd na n yeel yẽnda zao wã faqala ahduna li sahibi bãmb yembr bãmb goma ne taab koa bãmb goma ne taaba ne bãmb sẽn yeel yaa intaliq bina ila almasjid yaa looya n kẽng miisrẽ wã bãmb yembrẽ yeel woto looya n kẽng miisrẽ wã bãmb yaa alhaal ning sẽn be ne wĩntoogã woto la bãmba gom ne taaba fa wallahi tɩ bãmb wẽen ne wẽnde la yuhdithanna sha'nu hadhihi shams. لرسول الله صلى الله عليه وسلم في أمته حدثا. Bãmb wẽename n pidsi wã ne gomd sẽn le kenge tɩ sɩla hakɩɩka wĩnto-kãngã alhaala a na n waa ne yel-paal meng meng menga wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam poor pʋgsẽ wã. Bãmb me sẽn nan gom ne taab la woto kamba yiibã bãmb n yaa alhaala tɩ b na n yis goam la woto bãmb sẽn yis goamã la wotone re. Naam, qaala a samura yeelame fadufi'na tɩ bãmb na n loog ne yãgbo daf a ka wã yaa wa b tusda bãmba pʋgd n tusda bãmba kẽna sẽn yaa yãgb yĩnga mosã la tʋʋlmã yĩnga yaa wala ned n be bãmb poẽ wã n tusd bãmba tɩ bãmb na n kẽng ne tʋʋlem fa ida huwa bariz. Naam, ka wã mosã hadisa moẽm yeelame tɩ gom-kãngã a gʋlsgã pʋgẽ wã yõsgr n kẽ be yõsgr ning sẽn kẽed biisã tẽgsgã tɩ boond tɩ tashif hadisa pʋgẽ sã wã mikame tɩ nas-bilã yõsgrã yaa bila tẽkr zĩiga gom-bilã tara biis sẽn tẽgse tɩ yãmb yõsg n kẽng ne tẽkrã tɩ paa zĩigẽ b boone tɩ musahafun tashifun tɩ hadis kãng yaa musahafun la wã mikame mosã tɩ yaa maasgã zĩigẽ la yãmb maas sẽn tɩ pa zemse yẽ boone tɩ tahrifun tɩ hadis kãngã bõe muharrafun waka wã mosã yeelame tɩ gomdã meng pa baarizun ye yaa bi uzuzin bãmb tɩ taame fa ida huwa tɩ yaa lingr pʋgẽ tɩ wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam b beeme bi uzuzin ne zãma kẽenga sẽn sale miisrã pʋga bãmb neena yi bãmb deemã zĩigẽ wã la bãmb ta miisrẽ wã bãmb taam tɩ yaa lingr pʋgẽ tɩ wẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam bee miisrã pʋga ne zãma sẽn sale uzuzã yaa zãma sẽn sale. Naam, fastaqdama tɩ tẽn-tʋʋm na n rɩɩb taoore fasalla na n pʋʋse faqama bina tẽn-tʋʋm yikame n yãas pʋʋsgã pʋgẽ na n woolg ne bãmba ka atwali ma qama bina fi salatin tɩ yẽnda la pʋʋsg b wa n tɩ yãas ne bãmb t'a woglmã tɩ yɩɩda yẽla pʋʋsgo b wa n tɩ yãas ne bãmba n woglge t'a woglgã tog n tɩ yɩɩda. Naam, b pa tõd n yãas ne tɩ bãmb pʋʋsgã to bada t'a woglmã le tɩ yɩɩd yã wã soaba ye neda yetɩ bõe ka atwali ma qama bina fi salatin qat. Naam, la nasma'u lahu sawta rẽnd sahaabgã wingame saf rãmbã sẽn pid tɩ zãma wã yaa zãma kẽeng yĩnga bãmba yaa neb nins tɩ n paam n pa poorẽ wã bãmb paa poorẽ poorẽ hata tɩ n tʋʋm kaorengã menga bãmb da ka wʋmd ye zãma wã sẽn yaa sal-salb ninga wã yãmba yãnde rẽnd yaa woto la Samura ibn Jundub sifda la nasma'u lahu sawtan wã ka wini tɩ wẽn tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam karem n solgame ye moẽmba yeelame yaa zãma wã sẽn yaa n sal n sal n sala bãmb wa na n tɩ paam saf rãmb ninsã yaa hala poorẽ poorẽ wã tɩ tɩ tʋʋm koɛɛgã kaorengã pʋgẽ da pa tat ye yãmb yãndame rẽnd yɩ woto. Qaala a Samura yeelame tɩ n tʋʋm n yaa sẽn karem woglgã thumma raka'a yẽ poor mosã b maana ruku maana ne bãmb ruku ka atwali ma raka'a bina fi salatin qattu tɩ tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam pa tol n maan ruku sẽn woglge pʋʋsg pʋga n le ta wa yã wã soaba woglmã sẽn tɩ ta to-to wã ye yã wã soaba woglmã n yɩɩda tɩ tʋʋm n maan bãmb ruku pʋʋsg pʋgẽ sẽn kell fãa ned yaa woto la gomdã sẽn dat n yeelã la nasma'u lahu sawta rẽnd la ned fãa bãmb pa ra wʋmd b goam biisã ye bãmb ra pa wʋm tɩ tʋʋma koɛɛga ye. Qaala Samura yeelame summa sajada bina tɩ tʋʋma alayhi salam yẽ poore b maana sujud ne bãmba ka atwali ma sajada bina fi salatin qat tɩ yẽnda la sujud sẽn wa n tɩ yɩɩd woglem ne pʋʋsgo pʋʋsgo tɩ tʋʋm n pʋʋs n maan sujud ne bãmba a pa tol n maan sujud ne bãmb pʋʋsg baa yembr bada bada t'a woglmã le tɩ n zeng yã wã soaba ye yã wã wa n tʋg wogl n yɩɩd. Naam, la nasma'u lahu sawta rẽnd la bãmb da ka wʋm tɩ n tʋʋm koɛɛsa ye rẽnd wingame tɩ zãma wã ra yaa zãma kẽenga zãma wã ra yaa zãma bedre. Naam, thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra mithla dhalik ned yaa woto tɩ raka ning sẽn yaa yiibu soabã b tʋmame wa raka ning b sẽn tʋme wa tʋʋm ning b n tʋmda ka dãengẽ. Naam, fa wafaka tɩ wa tɩ zemse. Tajalliya alshamsi, wĩntooga sẽn wa n na n pãrga wa n tɩ zemsame, julusahu, b wa n na n zĩndi fi raka thaniya, raka yiib soabã n maan tahyaa wã. Rẽ yãmb sã na n gese pʋʋs kãngã sẽn sɩfã, a rat n yɩ wala rakaara yiibu, a rat n yɩ wa rakaara wãna yiibu. Naam, la yaa woglmã wa n tɩ loogã nub. Qaala Samura yeelame, thumma sallam, yẽ poor tɩ dẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam na n ning sallem. Thumma qama, yẽ poorẽ tɩ b na n yik yaa n na n maan bãmb khotob, n na n maan bãmb tẽegre d tɩ b yikame. Fahamida allaha, n pẽg Wẽnde, wa athna alayhi, n soɛɛsba, wa shahida, la bãmb menga seede, an la ilaha illa llahu, tɩ soab sẽn na n tũ ne hakɩɩka bɩ sãn ka Wẽnnaamã yentãa. Wa shahida, la bãmb menga le seede, annahu, tɩ bãmba Mohamad sallallahu alaihi wasallam, abduhu, b yaa Wẽnnaam yamba, wa rasuluhu, la yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Yãmba yete shahada yiibã baa ne b khutba pʋgã. Summa saqa Ahmad ibn Yunus khutbata nabi. Rẽnda Ahmad ibn Yunus yaa mon ninga Imam Abu Daud n dee hadisa b nengẽ wã, hadisa sɩngrã wɛ. Yẽ wa ne hadisa yẽ kell waa ne a wogl la gilli, hal n tog nabiyaam khutba wa gom-biisã fãa gilli hadisa pʋgã. Ala ya wat n tog sɩloogã hadisa yẽ gom-biisã yaa zɩsd zɩsdo. La Thalaba ibnu Abbad al Abdi yẽ be hadisa sor zugã kɩtame tɩ hadisa yaa valenga, kɩtame tɩ hadisa yaa valenga. A rẽnd wẽnna segl segl sõng. Naam. قال رحمه الله: حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ايوب عن ابي قلابه عن قبيصه الهلالي قال: خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج فزعا يجر ثوبه، وانا معه يومئذ بالمدينه، فصلى ركعتين فأطال فيهما القيام، ثم انصرف وانجلت، فقال: إنما هذه الآيات يخوف الله بها، فإذا رأيتموها فصلوا كأحدث صلاة صليتموها من المكتوبة. ضعفه شيخ الألباني. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن إبراهيم قال حدثنا ريحان بن سعيد قال حدثنا عباد بن منصور عن أيوب عن أبي قلابة عن هلال بن عامر أن قبيسة الهلالي حدثه أن الشمس كسفت بمعنى حديث موسى، قال: حتى بدت النجوم. ضعفه شيخ الألباني. Naam, rẽnd yaa wẽnna togse taaba baaba sɩngrã. Tõnd yẽna pɩʋʋg hadiisã rãmbã wʋsg fãa la yaa d n togsa bala sekame tɩ yãmb yi ne faoongã yentã n paam nams yãmb tɩ yaa hadiis ning sẽn waa wini tɩ yaa ruku rãmbã naase, sujuud rãmbã naasã, tɩ ruku rãmbã naasã bee rakaara yiibã pʋgã. Yẽnda la sẽn tabendã salatul kusufã pʋgẽ sãn pa rẽ sẽn kellã waame wat n togs sɩloogã tɩ yaa ruku rãmbã yoobe, tɩ yaa ruku rãmbã nii, tɩ yaa ruku rãmb piiga, tɩ yaa ruku rãmbã yiibã tɛka baa yembre n tõog n tabend ka ye. Yã wʋsg yaa valemse, wʋsg me sã wa pa valemse yaa hadiis rãmb sẽn wa tɩ boond tɩ shaave waa me yõsge hadiis tɩrs tɩrsã. Rẽnd yaa woto la bãngr pʋgẽ. Rẽnd yãmb pɩʋʋgã fãa Imam Abu Daud me maoome n na n tigma hadiis rãmbã ne a nens ka tɛgsã tɩ a yita nafa ne bãngdbã. Bala bãmb walla b gafã tɩ gafa nafe tõnd ra rat sẽn re wa bʋʋdã n bãnga masaar dãmbã n bãnga t'a walla a gafã n na n kõ sã ne fiqh moẽmba. Yãmba yãnde rẽnd wẽnna segl segl sõngo. Rẽnd ne Imam Abu Daud wa n tɩ baasa baabã ne hadisa yiib ning sẽn kelg karengã tɩ rẽnem hadisã yaa Musa ibn Ismail, Abu Salamata Atabuzaki ya bãmb hadis tɩ bãmb yaa fiqa, bãmb yaa basem yam soaba. T'a Musa ibn Ismail yeelame: akhbarana Wuhaib, tɩ mõr n boond t'a Wuhaib ibnu Khalida n kõ bãmb hadisa kibar. A Wuhaib ibnu Khalide ya mõr yaa fiqa, yaa basem yam soaba. T'a Wuhaib ibnu Khalid yeelame: akhbarana Ayub, tɩ mõr n boond t'a Ayub ibn Abi Tamimata Asikhtiyani n kõ bãmb hadisa kibar. Ne mam yaa mõr yaa fiqa, yaa basem yam soaba, wẽmba yooba reega b hadisa. Naam. T'a Ayub reed hadiisã Abu Qilaba nengẽ. Abu Qilaba nina, Abu Qilaba ya Abdallah ibn Zaid Aljarmi, Abdallah ibn Zaidin Aljarmi. La wakat fãa yaa yʋʋr sẽn boond tɩ Abu Qilaba wã n wate. La mikdame tɩ yẽme ya mõn yaa basem yam soaba la yudallis wa yursil, yudallisu wa yursil. Naam, Abu Qilaba me tʋʋmda rẽnda t'a yeel hadisa pʋka tɩ reed hadisa an Qabisa, an Qabisa, tɩ ne ning me yaa wa d sẽn togse t'a yaa mudallisã. A sã wa ne gom-bikã ya buudu yẽ ne a karen-saambã sʋka moẽmã pa sakd n dee ye. Bala moẽmã ratame tɩ yẽnd ne a karen-saambã sʋka yẽnda yeel yaa ad mam wʋmame, ad mam wʋma m karen-saambã nengẽ, ma m karen-saambã sõsa ne maam hadiisã, ma m karen-saambã kõ maam hadiis kãngã kibar. Yẽ sã yeel woto tõnd paamda basem yam tɩ yẽ sẽn zĩnda karen-saambã taoore. La yẽ sãn kell n dɩk gomdã bala yĩngr yĩngri yetɩ yaa sẽn deege wala ka wa yeelame yaa an Qabisa Alhilali, tɩ reeg n yaa Qabisa Alhilali nengẽ. Reerã yaa wãn to-to fo tɩ paam n zĩnda a taoora bɩ fo pa paam n zĩnda taoora bɩ rẽnd yɛla yiibã a lengda yɛla yiibã tẽ sʋka sã wã yaa woto tɩ neda yaool yaa nin-ninga b yeta solgda bãas hadiis pʋgẽ wã hadiisã moẽmba b yaafda a hadiisã ne reere pa reeda hadiisã ye. Yãam rẽnd yaa woto. Qala rẽnda Qabisa ibn Mukhariq Alhilali yeelame, yẽ yaa sahaabga Wẽnnaam yɛl beem yĩnga, tɩ a Qabisa yeelame kusifat shamsu, tɩ wĩntoogã nuurã menemame ala ahdi rasulillah, wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam dãmb wakate. Fa kharaja, tɩ tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam na n yi fazi'an ne rabeem. Rẽnd yã wã wã a diilam wa n manegame yet gom-kãngã wã sɩd yaa tabend-nem tɩ tʋʋm na yiib ninga b yɩ ne rabeem la yaɩsgo woto me n sõmbe sũ-keelmã kãn-kãn-kãn yaa ne wala Wẽnnaam yɛla a ka zems ye. Tɩ tʋʋm neb sẽn yaa tẽn-tʋʋma b ra tara rabeem wala sebg sã n ning moog woto muddd tẽn-tʋʋm ninga toeem-nam b tara rabeem. Yãmba yãnde ba ning n miya bõe-yẽega yesd bõe-yẽega bɩ bõe wẽmba fa sãn ka mi bõe-yẽega fo sãmame t'a tõe ya wala bõn-bila ma ya wala bʋʋga tɩ fo kolg n dat n deem ne a kɔa. Rẽnd tɩ tʋʋm la yeesda soaba Wẽnnaam yɛla paoog tõnd tɩ d sũ-keelmã ye tõnd sũ-keelmã loogã nugu. Yãmba yãnde sebg sãn da moog mududududu tɩ tʋʋm ninga toeem-nam b sẽn be ala sã ning yaa bõe ya zikr ninga b sẽn na n maane sebg sẽn ning na n fuka yẽ zug la b kẽeda yẽ pʋgẽ la b kẽeda. Yãmb yãndame ke tɩ yaa woto saagã sẽn ning tãse tɩ tʋʋm wa tɩ ne zikr dãmbã. Yãmb yãndame ke tɩ yaa woto wala zĩ-kãngã wã wĩntoogã nuurã sẽn menemã ne bʋsg yẽ kẽndame tɩ yaa basem yam la tɩ tʋʋm pɛlengã yika zĩig pʋgẽ. Bala b yɛɛsame yẽn ka dũni wã n na n yik wa bale yãmb mim tɩ dũni wã yikrã tɩ tʋʋm meng tʋmsgã yaa tagemse tɩ tʋʋm tʋmsgã Mohamad sa salam tʋmsgã ya dũni yikr tagemsã yembre. Yãmb yãndame dẽnd bãmb mengã ra tara rabeem. Yãmb yãndame ya rẽn kɩd mosã tɩ alhaal kãngã sẽn yɩ wã tɩ tʋʋm na n yi wã b yiime fazi'an ne rabeem hata hadisa sifa ka yaa yajurru thawbahu. Yãmb miime tɩ b sẽgenda fuuga ye la b lob yembrã fu-gobre yẽ soaba menga yiibã meng sẽn yaa rabeem la tʋʋlmã tõog la fu-gobrã meng t'a yãasa menga fu-gobga maana wãna fobgame ha tɩ b yita a vuud n pɔgd kɔa tɩ b yaool na n maneg na n kool yaoolem yiibã sẽn yɩ tʋʋlga la yiibã sẽn yɩ ne rabeem ninga n kɩt alhaal kãngã na n zĩndi b fuugẽ wã. Yãmb yãndame la ge wala rũnã rũnã nebã wʋsgo surtout wala sẽn be b garen tẽesẽ wã yel-kãngã sã n maane yaa sũ-sãama yãmb wat na n wʋma kibar yaa konkon na sẽn pãbr moẽmba sã n ka Wẽnnaam sẽn segl b rãmb segl sõngo aya b naada konkon pãbdbã. Yãmb yãndame tɩ sãnda kaasde sãnda kaasde sãnda pãbd konkondo dẽnd sẽn yaa wala nanamsã zoe n kẽ n solg. Yãmb yãndame rẽnd wa yel-kã yaa buudã fãa a ratame nebã tõog n paam faam tɩlgã pʋgẽ n bãng tɩ a sã wa wa pa konkon pãbr yelde ratame tɩ tõnd kẽnge miisã wã n tɩ yãs ne tũudum wala hadiis rãmbã sẽn wilga. Naam, rẽnd yaa woto rẽnd kɩta ka tɩ hadiisã yeelame. Wa ana ma'ahu, a Qabisa yeela woto tɩ tʋʋm wa na n yi ne yãgbã mikame bãmb bee ne wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam yawma idin daan kãng raarã bilmadina madin bãmb pa yɩ wa ned sẽn da be kɩrenga n lebg n wa na n sok koe bãmb menga ra bee ne tẽn-tʋʋm wakat kãnga fa salla rakataini la tẽn-tʋʋm pʋʋsa rakaara yiibu fa atala fihima alqiyama hal n woglge sã ne rakaara yiibã pʋgẽ woglg meng menga naam la yaa wala d n togsã yaa rakaara yii la ruku rãmbã yaa naase sujudã me yaa naase sũmma n saraf rẽnd tẽn-tʋʋm n pʋʋs n saan n wa yi pʋʋsgẽ wã n gelat la sẽn na n mik tɩ wĩntoogã nurã lebg n yãngame nin-toogã lebg n pãrgame fa qaala tɩ tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam na n tẽe nebã ne gom-biis nins sẽn watã tɩ b yeelame yaa innama hazihi l ayat tɩ bãng tɩ sã ne Wẽnnaam aya kãyã wã Wẽnnaam belem tagms kãyã wã Wẽnnaam belem tagms kãyã wã yukhawifu llahu biha naam yaa Wẽnnaam belem tagmse tɩ b tara n ya yesdẽ b yemsã ne yɩ tɩ yemsã tẽegdẽ b tẽegdẽ tɩ ra ning n wat n na n bɩ tɩ bũmba fãa yɩ na n toeemame naam bũmba fãa a na n toeemame wĩntoogã a na n toeemame kiuugã na n toeemame tẽnsã na n toeemame bũmba fãa na n toeemame rẽnd ned soab Wẽnnaam sã wã maan tɩ tek kãngã buud nin teke yaa yɩ waazo ya wẽnda gome a baaba sɩngrã la tõnd da rɩka bala ne wala bãngr dɩkre wa nasaar dãmb sẽn dɩkda bãngr ne kẽner bal la bãmb dɩkda n maana karkɩd dãmbã bala n dẽglg bala n yeelba tɩ yõ soaba sẽn gilgdã tɩ yõ soaba gilgdẽ wã tara wakat kãnga tɩ yõ soaba ne yõ soabã na wa tɩ zemsa taaba n lil yõ soabã tɩ nurã pa le tar tɩ yõ soabã tɩ yaa lika ama yõ soaba sul sukã n na wa tʋg n wẽed yõ soaba yaa woto la bãmb yãkda koɛɛ-koɛɛ bala la b kẽng n tar loore b wã baood n na n yãame yaa yam leo yãabo bãmb baoodame n dat n yã tɩ yaa yam leo yãabo pa wala sɩlaoongã sẽn gãnege t'a a sõm n yaa waazu a sõm n yaa waazu tɩ silaam fãa sõm n maana meng waazu tɩ soaba Wẽnnaam sẽn tõog n toeem yel-kãyã boto wã n toeemã woto wã yel wʋsg me b tõe n le wa toeemã la woto bala m yãname ya rẽ gɩdmã tɩ sãn ges wa wĩntoogã rẽega menga yẽna mengã pa wa y tʋʋl-tʋʋl wa yẽ mengã pa wa y tʋʋl-tʋʋl dɛ yẽ tõe n waame n dɩk yʋʋm ka tɛka yaool le wa yãmba yãnde dẽn ne kiuugã rẽega nin pa kaoosdẽ la a maanne wĩntoogã rẽega nin yaoolgame yã sẽn wa n tɩ yɩd yaa vẽeneg tɩ nebã yãta soaba pa wala bõe bãngdbã masin dãmb wã bãmb sẽn tẽ nin-wõon n yã wa ye yẽ wa tõe n yɩtame la yẽ nebã pa ne kɔa la nebã sẽn ne a soabã mikdame tɩ yẽ soabã a pa wa yẽ wa tʋʋl-tʋʋl wa kiuugã rẽega ye la fãa yaa n na n wilgi soaba Wẽnnaam belem tagemsã yẽ me la d n togs baaba sɩngrã tɩ yaa ne mumin yẽ aya yẽ sẽn ges Wẽnnaam bõn-naandã fãa a geta ne yam la tags sõngo n paasa liimoongo mumin yaa woto sɩd kɩt yaa woto Wẽnnaam bõn-naansã fo sẽn na n gesa soab fãa gilli a yaa gesgo n yaa tagsg gesgo n paasd fo liimoongo ya wẽnda kõ kibare ne wala yel-kãyã wã yẽ maan ge wala bãngdbã sẽn yaool n pukd yel nins n watẽ wã fo bãngdame tɩ Wẽnnaam naanegã a yaa ninsaal fãa gilli zoe Wẽnnaamã pãng sẽn tõe tɛka yãmb yãndame tõnd n get ãdsã la d get kiisa la d get wĩntoogã yẽ meng yaa bõe majmu ashamsia ning yaa sẽn pẽ tõndã yaa groupe ning tõnd sẽn ne wã la wã a tara groupe rãmb ka tɛgs me yaa woto zãad tɩ bɛda bãmb menga ãdem-biig menga ka tõog n na n kolg be kɛɛngã ye tɩ kugl n teesame yãmb yãndame rẽnd yaa yel bɛd la sẽn tolg n dɩɩg n be yĩngrã la sɛgã fo menga tags yaa ge Wẽnnaam maan manesem ning n kalb tɩ pa tõe n siga tɩ b zɩsa la pa wẽ taab ye yãmb yãndame kʋʋrã ning Wẽnnaam n dɩk n niisi b pʋgẽ wã tɩ ned fãa tusa a to n yãsẽ ge wala Wẽnnaam sãn foo yẽ n bas tɩ bãmba na n pãb taaba sekame sã yaa b soaba Wẽnnaam nengẽ kɔa dũniyã gilli b sãama segonda me a yembr mengã waoogame bal bũmb ning sẽn yaa wa kʋʋra n be n tus bũmb fãa t'a bɩ a zĩigẽ wã soaba Wẽnnaam tõeme t'a foo wakat yẽnd wa a sã n foo tɩ bãmba meng na n pãb taab yaa na n yaa halkr me sẽn ka tõe n bilg kɔa na n pusame buudame na n widgame yaa yɛl ka tɛgs kɔa la b yolsga la b sẽn kell n maan manesem ning tɩ yel wʋsg n be n kand n pa tar tõnd ye tɩ yãmb yẽ ãd n yẽnega. Nina yel ning ni maana la ne Wẽnnaam korodgo tɩ nina na n fãsg n yaa sẽn beẽ wã tɩ Wẽnnaam maan tɩ zĩig ning n koaka t'a pa sigd nebã zug ye. Yãmb yãndame f ne f yʋʋm n wʋgem to-to fãa f ka tɩ n paam kiba tɩ ãdg n loe la bõn tẽng rãmb ye. D na wʋma rẽnda tɩ yaa pĩisã d nia tɩ sel-sel yaa tõnd n yãkda maana ka ye ka wa wʋsg sẽn faamba tɩ yaa ãdgã n kell n kaoog n wa wa ye. Yaa sɩ tɩ beeme tɩ bõn tɩ na yaa zik, na yaa zik tɩ yaa wa kug saal saal woto n yaa pilem pilma tɩ wʋsg goamã pʋgẽ yaa wa n yi yĩngrã n wa sigi. Yãmb yãndame la a wa n beeme a pa wa ye gee Wẽnnaam koglgã sẽn koglg tõnd koglg ninga n maan tɩ wa yel-bɛd sẽn na sã n yaa sẽn tõe n da far fãa pa tõe n wa tẽngã ye. Koglg n koglga ba t'a a na n ta beene n kell n pa tõe n wa ye. Yãmb yãndame rẽnd ãdem-biis sãn tags yel-kãngã n gese a paasda sõm n paasa liimoango la taga wala Wẽnnaam sẽn maan ãds ninsi tɩ bãngdbã tar togsgo ãds nins n yɩɩd b tẽngã meng yaa wʋsgo pa tõe n sõd n sa ye. Sã n yaa tẽngã me more bãng tɩ yaa bõe kɔntina rãmba a yoobã gill fãa paas ne a kulsã gill fãa. Yãmb yãndame koɛɛngã ne a kulsã gilla ãdg ning sẽn be n yɩɩd yã wã sẽn na n ta naoor ka tɛka gee wala vɩ-kãngã fo mengã tags n ges est ce que Wẽnnaam maana bõn-naana tɩ be be n vʋɩ be bɩ bõn-naana sã n be be bãmb rãmbã yaa wãn wãn to-to bãmb me sã n be be b tara tõnd kibar bɩ fo n tag yel-kãe fãa n ges rikitame ãdem-biis sõm n yeesa Wẽnd tɩ Wẽnnaam sigga f rãmbã yaoole tɩ ãdem-biig la b waoog n tɩ yɩɩd yaa ãdem-biig b waoog n tɩ yɩɩd la tõnd sẽn tar yel-kãe fãa tagsgo la d mi b yella kɔa a rẽnd na paas liimoango na paas liimoango rikitame mosã tɩ alhaal ning sẽn togsã sã n wa yɩ tõnd võe la tõnd yĩime bãng n ning tõnd sẽn nin tala tɩ yaa kalkil bãngrã la d yees Wẽnde n mi tɩ a sẽn dɩk kiis ka tɛgse n dɩk yʋʋm ka tɛgse tɩ alhaal kãngã wa wa wã soab ning sẽn tõoga t'a rɩk yʋʋm ka tɛgse la kiis ka tɛgse tɩ alhaal kãngã wa wa wã a tõeme tɩ bũmba fãa alhaal me toeeme a tõeme tɩ bũmba fãa alhaal me toeem. Yãmb na n tagsa nin-kãnga tɩ yãmb yik n kẽese menga Wẽnnaam tũudum pʋga la kos Wẽnnaam yaafa ne zunub rãmbã la y maan sãra yãmb me sẽn na yiis yolsgo tɩ sã n sãnde yãmb me mikame tɩ yãmb me zunubã yaa n koge tɩ Wẽnnaam wat ne yel-kãyã bɩ Wẽnnaam kumi nimbãaneg ne yãmb me sẽn maan sãra rãmbã n yols y yella ya woto n sõmbe. Naam rẽnd ka wa yeelame yukhawifu llahu biha tɩ Wẽnnaam tara n yayeesdẽ a yemsã fa ida ra'aytumuha rẽnd yãmb sã wa yã mosã yaa Wẽnnaam ayat dãmb woto yaa Wẽnnaam belem tagms woto fa sallu bɩ pʋʋs yã naam ka ahdasi salatin sallaytumuha min almaktuba tɩ yaa wa pʋʋsg sẽn yaa pʋʋs paal yãmb sẽn pʋʋsde farida pʋgẽ. Yãmb yãndame bale pʋʋs-kãngã buudẽ nan ka yãa la rẽnd hadiisa waa woto. Naam la mikame tɩ a nabiis sã n na yẽ hadiis rãmbã taab wa n sɩdsame wa yetɩ n tʋʋm yiime ne yãgba yẽ hadiis rãmb sẽn tabende togsa yel-kãnga dẽnd ne leb le pigs tɩ bɩ n pʋʋsã hadiis rãmb wa n tabende togsa gom-kãnga ned yaa woto ned hadiisã wẽnem n be be tɩ tẽn kõ la woto hadiis ninga Imam Abu Daud sẽn pogl n baas baabã yẽnda b yeelame tɩ yaa bãmb kasaamba Ahmad ibn Ibrahim Dauraki bãmb yaa thɩka yaa basem yam soaba n sõs ne bãmba rẽnd wilgame tɩ mo-kãngã ne a Yaqub ibn Ibrahim Dauraki b yaa wa ba-biisi Ahmad ibn Ibrahim Dauraki la Yaqub ibn Ibrahim Dauraki rẽnd ne b yaa basem yam soaba bãmba yeela ka akhbarana Rayhan ibn Sa'id tɩ mo n boond t'a Rayhan ibn Sa'ide n kõ bãmb hadiisã kibar ned bãmb yaa sadʋʋk tɩ tɩrg pidame rusg yaa tẽng n sogre tɩ bãmba yeelame akhbarana Abbad ibn Mansur tɩ mo n boond t'a Abbad ibn Mansure n sõs ne bãmb hadiisa ned bãmb me yaa sadʋʋk tɩ tɩrga pidame rusg yaa tẽng n sogre t'a Abbad ibn Mansur mosã mikame tɩ bãmba ne a Wuhaib ibn Khalid yaa karen-bitaase ne a Wuhaib ibn Khalid yʋʋr sẽn da reng taoor n loogã bãmb yaa karen-bitaas ãn nengẽ bãmb yaa karen-bitaas yaa Ayub ibn Abi Tamim Sikhtiyani nengẽ ret an Ayuba tɩ bãmb reed hadiisa Ayub ibn Abi Tamima Asikhtiyani bãmb yaa thɩka yaa basem yam soaba t'a Ayub reed hadiisa yaa an Abi Qilaba Abdallah ibn Zaid Aljarmi nengẽ dẽ ne la tɩ yaa thiqatun yudallisu wa yursil. Naam tɩ yẽ reeda hadiisã a Hilal ibn Amin nengẽ. A Hilal ibn Amire, b yaa thɩka, b yaa basem yam soaba. Ned ka wã mosã Abu Qilaba sʋkã ne a Kabisa, a Kabisa ibn al-Mukhariq al-Hilali sʋkã, ned n wẽdg n kẽ sʋka yẽla Hilal ibn Amir. La adiid ning sẽn deng taoor n loogã mosã, tõnd nan karema n da sa wã mikame t'a Abu Qilaba sʋkã ne a Kabisa ned ka togs beene, ned ka pʋd be. La ka wa mosã mikame tɩ a Hilal ibn Amir n be sʋka, yaa basem yam soaba. Yẽ yeelame tɩ sahaba Kabisa ibn al-Mukhariq al-Hilali, Wẽnnaam yɛl beeb yĩnga, hadathahu, n sõs ne yẽnda yaa anna shamsa, tɩ wĩntoogã yaa kusifat, a nuurã menemame. Naam, bima'na hadisi Musa la kell wa ne hadisã, tɩ hadisã maana wã ne Musa ibn Ismail Tabuzaki, hadis ning tõnd nan karem n sao wã fãa yaa a yentã, fãa yaa maana yentã. Qaala, la yaa tɩ hadis kãngã pʋgẽ gomd n wa beene tɩ sahabga Kabisa yeelame hata badat nujumu, tɩ wikame tɩ wĩntoogã nuurã sẽn menema, bãmb yaa ãdsa ne wĩntoogo. La d zĩigã lebg lik bĩm wã, bãmb yaa ãdsa wĩntoogã, bãmb yaa ãds. Yãmb sã na n yã ãds wĩntoog, yaa wilgame tɩ yaa wĩntoogã nuurã sẽn maan wãna sẽn libi n ka puki. Rẽnd yaa woto. A rẽnd wẽnna segl segl sõngo, wẽnna yaaf zunub rãmba na wa tɩka ka tɩ Wẽnnaam sã n yol sẽn kõt sẽn watã, mikdame tɩ yɛl sãn na n ket tɩ soratul kusufã la pa le yaa masar dãmb sẽn yaa gĩig ye. Naam, rẽnd ne na n wa paama vẽenem ne wala sʋʋra rãmb ninsi tɩ n tʋʋm sẽn tũus n pʋʋsa a pʋgẽ wã, la le paam vẽenem yɛla la a daan boondame tɩ d yɩ yek taaba a pʋʋsg bɩ la a daan pa boonde, la le paam vẽenem ne pʋʋsgã poor sẽn date tɩ tõnd maan sãra n kõ miskiimã, la le paam vẽenem ne wa sã n yaa wa pĩnna yemsã sẽn da be tɩ ra tɩ wa yel-kãngã sã wã maane bɩ nebã basd yemsã burkĩnna. Wẽnd sõngr poore tõe tɩ sʋsg ning sẽn watã bɩ d wa pɩ masaal kãyã ne Wẽnna yaaf zunub rãmba la segl segl sõngo kota Wẽnnaam tɩ yaa bãag dãmb bɩ Wẽnna kõb laafɩ, ya laafɩ rãmb bɩ Wẽnna paas laafɩ wã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, Wẽnna tʋʋ musib rãmbã n zãag n bas zamaana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.